c'est ce minot qui est venu me demander de lui parler de la truffe et de l'amour? Bah pour la truffe, c'est pas compliqué. De mars à novembre, tu pries le ciel pour qu'il pleuve au bon moment. Et de novembre à mars, tu pries la terre pour qu'elle arrête de sentir la terre. Et moi, je l'aime, la terre. Je l'aime tellement que des fois, j'en mange. Mais attention, il faut qu'elle ait le goût de la truffe. Demande à ma femme, Lalice, elle te le dira. Quand je reviens de caver, je suis encore plus sale que le chien. Il y a aussi les livres qui t'apprennent tout sur la truffe, du moins de petits brins de romarin jusqu'au pet de lapin. Mais en général, les livres sur la truffe, c'est un peu comme les livres qui veulent t'apprendre à rencontrer l'amour ou à déguster les vins. Alors qu'on sait bien que pour déguster les vins, il faut juste un peu d'amour. Et pour rencontrer l'amour, il faut juste un peu de vin. S'il était là, ce minot, que je ne sais même pas quelle figure il a, je commencerai par lui dire que s'il y a moins de truffes aujourd'hui et qu'il y a 50 ans, c'est parce que la terre, elle se venge. Elle se venge de l'infidélité des hommes. Il n'y a plus de petits troupeaux de moutons qui broutent autour des fermes. Et cette garrigue qui est partie en fumée là-bas sur le plan de Dieu entre Veillon et Orange. Heureusement, dans ce beau croissant du sud de la France, quelques terres à truffes sont encore préservées. Au plus le temps passe depuis que j'ai laissé ma sieste au pied de l'arbre. Au plus mon rêve s'estompe. Elle m'a demandé si j'ai vraiment rêvé qu'un minot est venu me dire « Hé, papy, tu me les donnes tes secrets, gna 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 gna. » Mes secrets qui ont plus de 3000 ans. J'ai pas de feuilles. Non. Pas des feuilles de papier, petit. Je vais pas rédiger une thèse sur la truffe avec mes fautes d'orthographe et ma dyslexie. Non, je veux des feuilles végétales. Les feuilles végétales, c'est pour aller aux caguettes. Moi, j'ai été élevé comme ça, petit. Quand on a envie qu'on est dans la nature, ben on va dans la nature. Le début de la mort de la truffe, c'est aussi l'installation du tout à l'égout dans les campagnes. La truffe fait le trait d'union entre le monde paysan et le monde bourgeois. L'argent sort de la poche du pantalon à pince pour aller dans la poche du pantalon du braillasse. Et à sauter trop de classes sociales d'un seul coup comme ça, ça peut créer quelques traumatismes. Pourquoi je parle tout à l'égout? Oui, la truffe, comme elle ne pousse pas à la surface du sol comme les autres champignons, elle est bien obligée de se reproduire grâce aux excréments des animaux et des humains. À l'âge d'or de la rabasse, le fumier était escampérié, éparpillé pour les Parisiens, aux quatre coins des terres, où les hommes faisaient également leurs besoins. Après, une fois devenu poussière, le vent, il faisait le reste. Aujourd'hui, les sangliers, les lapins, les scarabées, oui, les tout petits scarabées, là, mais ils continuent de manger des truffes, petit. Et ils les aident ainsi à se propager. Il faut les faire. Écoute mes bien. Écoute-moi bien, ouvre tes esgourdes. Ce qu'il faut faire le lendemain d'un repas aux truffes. C'est aller faire caca tous ensemble dans les champs. Comme ça, ces spores qui valent de l'or, elles font naître des diamants noirs. La salade avec ses copeaux de truffes à la place de l'ail. La purée avec ses rondelles de truffes crues, touillées au dernier moment. La brouillade, le coulommiers farci, le tout une fois bien compacté au vin rouge dans l'intestin. Pour avoir une nouvelle vie. Quoi, petit? Quoi, petit, tu verras. Tu verras. Un jour, tu achèteras des gâteaux tout faits et des plats déjà tout cuisinés dans des grands parkings alimentaires. Et alors ça sera vraiment de la merde. Pour le bonheur de l'humanité, je m'en vais déféquer dans la nature. J'ai une petite envie de propagation. Je sens que j'ai le côlon colonisateur. Avec toutes les truffes crues que j'ai mangées hier soir, il ne serait pas décent de ne pas en répandre les spores dans les truffières de demain. Les truffières de demain, petit. Tes truffières. Ah, si le bon Dieu existe, c'est lui. C'est lui qui a mis les machines à sous à Las Vegas, les putes dans la rue Saint-Denis et les truffes dans l'enclave des papes, le bateau. C'est ce petit qui est venu me demander de lui parler d'amour et de truffes. Et si c'était mon descendant, mon prolongement,
celui qui va me faire revivre, celui qui va me faire renaître, celui qui me ressemblera, celui dont on dira dans la famille, ah, il est comme son vieil oncle, comme son grand-père, ce fada, celui qui passe son temps à chercher des truffes dans les talus. Qu'y a-t-il d'important ici-bas? On passe sa vie à croire, à chercher, à douter. Moi j'ai les pieds tout crottés et je suis une truffe. Pourquoi c'est si péjoratif de se faire traiter de truffe et si noble d'en avoir à sa table? Moi je suis une truffe. Je suis né sous un chêne vert et je me commentaire sous un chêne vert. Ces arbres généreux qui fait de l'ombre toute l'année. L'été pour se protéger du soleil, faire la sieste, aimer une femme. Et puis l'hiver pour garder cette humidité pour les truffes. Les mélanosporums et les brumales. Moi j'aime bien les brumales. Ah, elles sont un peu plus fortes, un peu moins subtiles, mais elles ne vous gâchent pas une omelette. Mon chien aussi aime bien les brumales. Mon chien il s'appelle Kiki. C'est un bâtard. Il est né du croisement d'une bétonnière avec un piquet de vigne. C'est tout faire, le berger, le chasseur, le caveur. C'est pas un chien de canapé, c'est un rustique. C'est tout faire. Il a la truffe comme, tu sais petit, les nouvelles salles des fêtes, là, il a la truffe polyvalente. Et quand son ferme le démange, pour passer le temps, il creuse. Creuse. Hop, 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 il m'en a mangé des rabasses, comme il m'a mangé un paquet de saucissons tombés de la pièce. Combien de fois il m'a fait saliver avant de me rouler dans la farine, avant de me faire tourner un bourrique. Regarde-le. Il sent, il renifle, met son nez par terre, tourne en rond, il fait des virages, il revient sur ses pas, sur ses pattes, il va gratter, il va gratter, il va gratter, il va gratter, et puis non, il se roule par terre. Il revient, il va gratter, il va gratter, il va gratter. Il gratte, il gratte, il gratte. Il se retrouve nez à nez, truffe à truffe, avec une truffe. Et il la mange. Alors il faut lui ouvrir la gueule pour aller la chercher entre les crocs et la bave qui ruisselle dans ma manche. Ce chien, tellement il a mangé de truffes, que pour Noël, je devrais le faire cuire à la place de la tête. Une année, le Kiki, tellement il a creusé des truffes, il a attrapé une tendinite à la patte droite. L'amour, tu me demandais? La truffe, tu me demandais? L'odeur, je t'ai déjà répondu. L'alchimie qui donne l'amour, comme l'alchimie qui donne la truffe, c'est pas différent. C'est odoriférant. Mais une odeur, il faut apprendre à la connaître. Il faut s'y habituer aussi. Au début, elle peut surprendre. Mais une fois que tu as saisi l'odeur, alors là, tu peux laisser ton corps entrer en osmose. Et alors après, ta timidité, on s'en fout. Les jolies maisons dans la campagne, les habits dans les corps, c'est de l'apparence, du maquillage, de la poudre aux yeux, on s'en fout. On s'en fout. Regarde la nature. Ils gagnent toujours dans les lotissements en béton. Les rivières refont leur nid. Regarde la truffe, avec ses creux, ses bosses, ses aspérités, son parfum. Ah, la truffe, c'est de l'amour. Fais connaissance avec le corps musqué de ta douce. Ouvre son corps qui est une terre. Ouvre sa truffe du bout de ta truffe. Et l'arbre, je suis avec toi. Je suis avec vous. Nous sommes la poussière mycorhizée. Je suis le grand-père. Je suis le chien. Je suis la truffe. Je décède. Je te précède. Je t'aime, petit. Je t'aime.